Merhaba. Şu an Kurtköy tarafındayız. Kurnaköy tarafında ailecek pikniğe geldik. Yalnız gezerken bu tür şeylerle karşılaştık. Fethullah Gülen'in kitapları var. Ondan sonra Mustafa Sungur var. Diğerleri neymiş? Barış Köprüleli kasetler var. Bu kimmiş? Vehbi Osmanlı insanı. Ne yazıyor? Salt Yavuz'unuz huzur bulsun dualarımla. Vay, bir şey söyleyeyim mi? Bunlar imzalı he. Bak 17.07.1999 tarih de var. Dur bakayım, Fethullah Gülen'in kitabında imza falan var mı? Fethullah Gülen ve 11 gün. Bunda imza falan yok herhalde. Aynen. Şöyle bir şey var. İleride 3-4 tane daha kapalı bir çuvala denk geldik. Ağızları bağlı. Şimdi onları, bu da aynı kitap, Fethullah Gülen'le 11 gün. Şimdi o çuvalları açacağız. İçinde ne olduğunu çok merak ediyoruz şu an. Neredeydi o çuvallar? Bakın, bir tanesi şurada. Çok kuytu köşelere atılmışlar. Büyük ihtimalle aynen burada da kitaplar var. Bir şey söyleyeyim mi? Bayağı olmuş bunlar atılalı, çünkü yağmur falan yemiş. Renkleri değişmiş kitapların. Her yerim örümcek ağı oldu ya. Elimi de sürmek istemiyorum. Ne? Çünkü yağmur falan yemiş. Renkleri değişmiş kitapların. Her yerim örümcek ağı oldu ya. Elimi de sürmek istemiyorum. Ne? İmamı Gazali. Ahlak ölçüleri. Ahmet Aslan Türk. Şöyle kesiyorum. Bakın, ağzı bağlı kitapların. Şu neymiş? Çevre kirliliği, Taşkın Tuna. Şimdi diğer çuvalların yanına gidiyorum. Yoruldum ya. 3 tane daha çuval var. Bakın, biri burada. Çuvalın, ormanın içi burası. İkincisi burada. Üçüncüsü de şurada. Sırf bu yüzden gidip arabamdan bıçak aldım. Kesiyorum. Bakın, ağzı tamamen bağlı. Elimi de sürmek istemiyorum. Neymiş? Ne yazıyor? Büyük İslam tarihi. Orada bak, 2 tane daha var ha. Bak, biri burada, diğeri burada. 3 4 5. orada ve oraya da dökülmüş. İleride de var ha. Bayağı bir kitap dolu burası. Çuvallanıp atılmış. Ne olduğunu biz de bilmiyoruz. Hepinize iyi günler.